wajib bagi pecinta kopi, bersihin grinder. Setiap kali lo giling kopi, minyak alami biji kopi bakal nempel di bur. Kalau numpuk, hasil gilingan jadi nggak konsisten. Rasanya pahit, grinder lo pun cepet rusak. Makanya jangan males bersihin grinder. Caranya gampang aja. Cari tahu cara bongkar sesuai type grinder lo. Cabut colokan kalau emang grinder elektrik. Siapin alat pembersih kayak sikat, blower, dan tisu. Bersihin minimal seminggu sekali. Terakhir, hindari dicuci kalau nggak mau cepet rusak. Ingat, grinder bersih sama dengan rasa kopi maksimal. Grinder sehat, seduhan nikmat.